U MLA ka Jowai u Wailadmiki Shylla ha ka 23 tarik uni u bnai da sdang u ya ka Youth Employment Survey 2024 neibynta ki khon khynroo khyllood wa em hapoh ka constituency yong u. Heiwa lyngba kani ka Youth Survey u chim u kheiñ u yei thrang i angnud ki khynroo khyllood, wei kamjooh katwon ngut kiwa da pyndep ya ki jait e sikai waphær waphær khnang yow tip sap u heiwon i rukom wow yarap ya ki. I chim u Wailadmiki Shylla ya kani ka luti toh wa yoo wa ha ki por wa dep ya ka MLA scheme da jooh e paidbah hei dur ki tin sam yung wei chem u leh katwa toh kawa yoh makna em ki paidbah khlem em kam leh chim beit ki ka tangwa booh kdong hi eh ki. Hei sngaw yong u ong u bar wow e booh kdong hi eh ya ki tin neini chakhmat dang lah wow e yarap da ki tiar ki tar cha ki khynroo khyllood wa da pyndep training yow yoh ki u khih u khan deiwa yeiñ hei yong ki hi i kjat. Neitæ manda dep e yarap u ki tiar daw e sikai kyrpang haroh u ya ki sa hei yatoh ki buit wa kammon u pynlai yaw ya ki mar wa pynmih ki, kammon wow pynlai pynwan ya ka poisa wa mih nei wa khih dei wym toh u leh lut phut, khnang yow man ka khih wa lai bait lai ryntih yow im ja wei wow e yarap ya ka yung ka sem. Chooh chooh ong u wa deiwa ye u leh kamni ym du wa man kiwa ye wow khih hi tangwa daw man leh kiwa ye u e khih e khan ya kiwi. Neitæ won ya kitu ki wym pu dep training kiwa da pynsngaw yeiwa thrang wa kwah ki daw yarap u ya kiwa kammon u lai luti ki. Hei yatoh wa kani ka Youth Employment Survey 2024 ki khynroo khyllood ye ki leh u pyndap lyngba ka Google Form. Ya kani ka Youth Employment Survey 2024 da pynlait paidbah u ha ka yalang sam certificates wei e tiar cha ki 30 ngut kiwa da pyndep ya chah sikai hei kreh mistri namo ka Rural Masonry hapoh ka Skill Meghalaya wa da pynman ha Thomas Jones Synod College Jowai. Bad neiliang yong nga, ho pan ma ba da phin ni heini kam da launch ya katu ka website. Neibhah nga ka u MLA chem o ha kani ka 5 snem ko da lai. Nyngkong lada nga kwah u kreh ya ka constituency ka yong nga, nga hap tip o ki ki ka advantage, ki ka jingduna, ki ka kawa nga em hapoh ka constituency ka yong nga. Nga la myntu la dang tip o hapoh constituency yong nga, ki ki de ki khynnah ku da dep puræ, ku da dep training ya katu ka kam. Nga kammon u yarap wa ki. Em kam u yoh chwa i ka jingtip. Dang sdang nga jooh klam ba ya ni yong malam la jooh ong wa i bun sien jooh e training ya ki training wa ki khynnah ki mem kam ki. Neibhah i leh wa toh mem ka survey. I mem u thoh bniah chwa iwa toh ki khynnah i kwah ki. Tæ ki pli nai da ho em da ka free tuition na da su ya lai ka. Mangkana. Hynrei ka jingkwah ka yong nga ymtoh de kamtæ, kwah lyngba kani ka youth survey ka yong nga ka wow tip o hapoh ka constituency ka yong nga, katwon ngut ki u da dep training sur, katwon ngut ki u da dep training bakery, katwon ngut ki u da dep training ne ya ki electrician, bad kamtæ ter ter. Khnang wa nga kam u MLA ko em ka MLA scheme ka yong nga. Em ka MLA scheme ko ka sorkar e ka yong nga man u snem. Tæ ha ki por kiwa rim kat wym em kam kini i jooh leh i thied tin. I tin kran man u snem. Tæ nga sñiaw wa ka man sang katæ ka tin ko man ka 5 snem u e lem dap e. Hynrei chem o wa toh wa ki paidbah la kat ku yoh mangkana ru chim ki la mem kam. Hana man da poi da buh agi si rong sa, da buh agi si po trep le. Hynrei katu toh ka poisa ko buh ki. Ban buh ya katu, ya kitu ki tin le ban heitu. Mane ya thi da ka kor ya katu ko ki ko da dep training ya ka khon ki hei yung yong ki toh da myntoi. Ymtoh da ye u support ya ka family yong ki. Tæ nei dei daw ka jingkwah ka yong nga, manda dep o collect ya ki information, manda yoh ya ki pyrtuit ku da em ki phone number ku contact ka list da manda poi ka yong nga, o katni 70 ngut ku da dep sur. Ymtoh du ka ki ka kor. Daw pynman won o sa ka training wa malu mala ne kynta wow train won ya phi. Kammon ya ka market identification. Ymtoh myntu nga la da sur sula da sur i jooh bai. Nga hapa ya sa hapyrdi yong nga heini kan tylli ki sur phrok khon. Boi da tæ ka phrok ki sur phrok boi da bun tylli, ta sur na da ka ska. Da da bun ri ki sur sula ka thai da to sur ri sula srang. Ta kam tæ em kam u identify ya ka market. Em kam u tip i se, ha nga myntu chna ke ko. Ta da ka chkron ya cha ke ni ki tæ ko kere yung yong nga wa ku chat ke. Tæ i mynto de nga chat ke biang. Hynrei nga toh kammon u thoh o, dei wi iwa mem heini khnang yow ye o u khih lane yow yoh e ka market. Katæ toh ka market identification. Neitæ daw, manda dep neitæ yoh, yow train ya phi, khun ya expert, yow e jingtip ya phi, pait manda di phi, pait ya ni, ya ni, ya ni, chwa sa. Kammon u maintain ya ka account. Ya ka poisa ki yong phi. Ymtoh tu du yoh poisa tæ kam ong kitæ, kit hati ba kulai. Em kam tip wa kammon u maintain, ha kani ka kreh ka yong nga kawa khian. Kawa boi ar ngut leh, iwa kreh wa da biang. Hynrei nga buh san ngut. Hei thaw yoh mynta, hei thaw yoh kitai ki le ngut da yoh o. Kam ka nong, hynrei nga pynlut da puni kitai ki nongkreh. Em kam u study, u account, maintain ya ka account, katwon em kam katai ka kreh. Katwon maintain, katwon lada nga chim o ya kini ki investment, ya ka loan. Tæ katwon bnai, em kam u pynyaid ya kini ki poisa khnang yow ye u su pyndep ya katai ka loan yong nga. Bad kamjooh kammon u yarap ya phi u link ya ki scheme sorkar lane wa ki bank. Kiwa nga leh o ha kani ka first business startup yong nga, ko nga kam ong i phi ne ki 60 ngut, kam ong 40, 45 ngut katni ki sdang ki, em ko sdang skur, em ko sdang restaurant, em ko sdang ya ka salon, bad kam ter ter ter. Tæ kini toh ki bynta kiwa manda dep ne u identify ka e cho training, manda dep e phi ka training, e phi CPR. Khnang yow yoh phi u sdang. Boi em na pyrdi yong phi, em phi ka lad wa ye phi chim ya ka loan. Kawa ye chooh chooh phi pynheh ya katæ ka khih ka yong phi. Ye phi u support. Neibhah ka jingkwah ka yong i ymtoh de du kattu e khih ya phi, hynrei toh phi man phi ki nong e khih ya phi. Katæ toh ka aim ka thong yong kani ka sorkar.